Хастой куадзӕны символ, ахуырст ӕйчытӕ ӕмӕ адджын гуылтӕ. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ӕмӕ аргъуыдтытӕ ахӕсдзысты ӕнӕхъӕн къуыри. Цӕгат Ирыстоны адӕмон бӕрӕгбоны уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Георгий Уӕлахизхӕссӕджы аргъуаны ӕмбисӕхсӕв дзӕнгӕрджыты хъӕрмӕ уырнӕг адӕм скодтой дзуӕрттимӕ цыд. Дины кусджытыл ӕрмӕстдӕр урс уӕлӕдарӕс. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Чырыстийы амардыл хъыг кӕнын нал хъӕуы, адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ райгасмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кӕндзысты зӕдтӕ. Дзуӕрттимӕ цыды сӕйраг хъуыды та у ирвӕзынгӕнӕджы размӕ фӕндаг. Сабатӕй хуыцаубонмӕ ӕхсӕв адӕм аргъуанмӕ хастой ахуырст ӕйчытӕ ӕмӕ адджын гуылтӕ. Уым сӕ бапырх кодтой аргъуыддонӕй. Мӕ гыццыл внук дӕр рацыди, нӕ уагътон, зӕгъын, нӕ бафӕраздзынӕн лӕууын, фӕлӕ уӕддӕр рацыдис. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон нын у, уый молодежь кӕй цӕуынц церковмӕ, дзӕбӕх кӕй ӕмбарынц, уый. Георгий Уӕлахизхӕссӕджы аргъуанмӕ республикӕйы алы рӕттӕй ӕрӕмбырд 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Бӕрӕгбон аргъуыд дзы скодта Дзӕуджыхъӕуккагмӕ алайнаг архиепископ Зосима. Позвольте всех вас поздравить с этим замечательным, великим, светлым, светоносным праздником Святой Пасхи, Светлого Христова Воскресения. И пусть каждый из вас воскреснет Богу, избавиться от рабства греха, злобы, всякой неправды, чтобы все это ушло от нас, и свет христианской веры, свет Христового воскресения пусть сегодня сияет в каждом доме, в каждом сердце. Пусть радость, мир о Духе Святом присутствует со всеми вами. Христос воскрес! Христос Куадзӕн алы уырнӕг адӕймагӕн дӕр у ахсджиаг бон, алчидӕр фӕкувы ӕмӕ Хуыцауӕй фӕкуры хорздзинад. Хуыцаубоны та бонӕй уыд куадзӕн армукъа. Дзӕуджыхъӕуккагмӕ Алайнаг епархи бацӕттӕ кодта нациты фарстаты фӕдыл ӕмӕ культурӕйы министрадты, стӕй горӕты администрацийы ӕххуысӕй. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ цыдысты Георгий Уӕлахизхӕссӕджы аргъуаны фӕзы. Куыд алы аз, афтӕ дзы ныр дӕр архайдтой республикӕйы национ-культурон ӕхсӕнадты сфӕлдыстадон къордтӕ, лицейтӕ ӕмӕ аивӕдты колледжы хъомылгӕнинӕгтӕ. Артисттимӕ сӕ бон зарын ӕмӕ кафын уыди, кӕй фӕндыд, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Чырыстӕттӕ ныр у Куадзӕны къуыри. Авд боны аргъуанты цӕудзысты бӕрӕгбоны службӕтӕ. Аргъуанты дуӕрттӕ ӕнӕхъӕн къуыри уыдзысты гом. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Чырысти уырнӕг адӕмӕн байгом кодта уӕларвон дуӕрттӕ. Касаты Нейра, Бутаты Хъазбег, Богазты Аслан, Хӕдарцаты Алан, информацион программӕ «Ирыстон».